Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Khushi time hoile bi, mon dukh time hoile bi, moi family manu ke etu share kuri thake. Etu nishina apni khan thumbnail te aro title te ki ase, etu bhal para jani kene ahi ase koi kene moi akha kuri ase. Ami khan Bible te sai kene jaise koile, Romans chapter 12 verse 15 te, khushi time te hoile bi eki logot khushi hobi, mon dukh log paise naki, kandi ase naki, eki logote mili kene kandibi koa nishina. Ami khan yate itya kiman jon viewers khan etu huni ase, eki logote mon bikhai kene Isor logote pratna kurile karne moi etu video banai ase de. News update di thaka manu khan logot pra ami khan bhal pra huni loise. Aro moi laga channel tu hoile tu etu news bona laga ekta channel bi nohoi. Hoile bi ami khan ekjon ekjon ka bhabna tu hoile tu share kurile, ami khan ekjon ekjon logote kandi ahishe koile mon shanti ekta Isor logote pabo. Etu bhabna ulai kene moi etu video banai thaka tu etu ase de. Ami khan laga chokra aro ami khan laga bhai 24 May Saturday din te time te 1 PM enika nishina time te tai shirt tu hoile tu white lagaishe aro half pant tu black aro scooty loi kene ulai jaishe koishe. Kile ulaishe koile ekta phone call ahishe koishe. Etu karne tai jon enika kotha koi thaki kene ulaishe enika baba pra koa ami khan bhal pra huni bole parishe. Ami khan etu bhabna kurishe koile aro kiman bi mon dukh ase. Ekta eki logote thali dikhai thaka hoi, ami khan prithibi te tu etu bhal bi koi, bia bi koi. Bacha khan ke moi ekta request kurile mon ase. Baba ama pra galti laga rasta te jai thakile, galti laga rasta te najabi koi. Apni shadi bia logote mili ase naki? Hoi, ami khan bia hoa pra bi bia hoi ase. Kintu ami khan shadi khan pra bishi force hoi jaise koile bi ami khan bia hoa laga bi ami khan jani bole pari ase. Kile moi etu koi ase koile, etu ami khan dikhi thaka laga he ase. Aro ami khan laga chokra, ami khan laga bhai, etu Bisha Khiamniungan, tai khan laga family tu ki ase, moi tu eku najane de. Hoile bi ami khan ekta bhabna kura tu hoile tu, apni ke, nohoile bi moi ke, nohoile bi tai ke khali ase naki, ami khan bhal bhal he hunibo lage. Oh, ami ke morom hua karne koi ase koine. Aji news update dia khan huda time te, tai baba koa tu eku jhagara bi nai. Eku enika bia enika kotha koa laga bi nai, enika laga kotha ami khan huni bole parishe. Etu karne viewers khan, yate moi kobole mon thaka tu ami khan Nagamese pra he kotha kuri thaka nishina. North East ami khan phale hoile bi kuku jaga te itya apni moi laga kotha buji kene huni bole pari ase. Ami khan eku pra bi modot kurile laga rasta nai. Kuti ase tai, ami khan laga chokra, ami khan laga bhai tu kuti thaki ase, kun bi najane. Kile koile family khan, tai laga dada bhai khan bi kiman jon ase, etu tu moi najane. Tai laga baba khan bishi afsos mon dukh pra he rati bi din bi najani kene tai khan bishi mon dukh thakibo. Kile koile ami khan laga jiwan te ketia enika dukh suk log pai jabo, apni bhal pra jani ase, aro moi bhal pra jani ase. Etu karne moi kobole mon thaka tu, aro kiman jon pra huni ase, biswasi manu khan, aro prayer center te bi apni thaki kene, fasting kuri thaki kene bi apni huni ase naki? Morom pra ami khan laga chokra, ami khan laga bhai, etu Bisha Khiamniungan, tai nimite thik time te pabole karne pratna kuri dibi de koi kene moi etu request kurile mon thaka, etu moi video bana laga maksad tu etu ase. Kile koile ami khan Bible te sai kene jaisile, eku napara Isor nai. Ami khan Isor logote depend kuribo lage. Enika hoise koile tu ami khan ki laga mon chinta ase, ki mon dukh ase, tai pra he ami khan ke shanti de. Pratna kurishe koile, etu nimite he moi kobole mon thaka. Apni kote thaki ase? Apni gari te berai ase naki? Apni ghor te thaki ase naki? Apni prayer center te thaki ase naki? Aro apni prayer center sai thaki ase naki? Kiman jon itya moi laga kotha huni ase? Ami khan laga etu bhai hari kene thaka thik time te pabole karne ami khan yate jani bole para tu hoile tu phone call aha nimite tai ulaishe koi kene ami khan jani bole pari ase. Phone call aha tu hoile tu ami khan logote enika thokai dia laga phone call aha laga bi thakishe naki? Dusmon khan laga opor te hoile bi Isor tai khan kiba ekta bia laga kam kurile thakile bi Isor hi tai khan la mon te morom lagia laga ekta chehra banai kene bachai dibi aro miracle kam kuri dibi koi kene pratna kuribole moi request kuribole dibole mon tu etu ase. Kile tai bhal hoi kene aha pichete nahoile bi tai ki hoise ki nohoi itya tu ami khan kun bi kobole napare na. To Tai aishe koile toh tai ki ase, etu khan ami khan ke share kuri ase. Aro tai ki koi ase, etu media laga age te he clarification bi ahibole ase. Aji kiman jon moi laga kotha huni ase, Isor laga miracle toh iman tak ase naki koi kene jane bole. Isor logote pra aha laga toko loi kene manga prai paishe de, aro bachaishe de, tai ke enika jan harai dibole laga thaka te pra bachaishe de koa laga khobor huni bole karne, aro tai laga testimony pra, oh, koi kene enika Isor laga tokot ase naki koi kene jane bole, di bole mon thaka laga moi etu video banai ase. Etu pra etia bishi mon chinta, mon dukh hole tu shanti dibole laga tu Isor laga hath te ase. Ami bhabi manu ekjon ase, hoile bi moi bi tai khan la family nimite Isor hi thik time te tai kote ase pabole karne moi bi na ponchile bi pratna kuri ase de. Aro bisasi manu khan kiman jon ase, pratna modot kuri dibi de koi kene moi etu video loi kene aha tu apni khan ke etu share kuri ase. To kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakine next video te log kuribo.